E workshop aki ta un workshop sumamente interesante. Mi ta hopi contento pa forma parti di dje, aangezien tur e federacion di tur deporte na Aruba ta akinan. Ami mes como un ex-atleta, mi ta sinti cu mi ta akinan interactuando cu e federacion akinan. E ta laga mi sinti ora cu mi ta den mi deporte tambe y cu awor cu mi por breng voor algo cu m'a siña durante mi aña di expertise den parti di marketing y cu mi por sinti cu mi por catch nan atencion, mi por sinti cu mi por trece informacion dilanti. So no tur ora un persona por ta un proctor, un speaker, un keynote speaker, anto connect cu hendenan. Momentonan cu bo no connect cu e personanan, nan no ta bay comprende e message. Y pa mi, mi ta sinti cu awe e informacion a conecta cu e personanan y cu e ta un iniciativa importante di con. Hopi importante, mi ta contento cu Patrick a tuma contacto cu mi y cu mi a forma parti di esaki, cu mi por trece mi expertise in marketing and communication dilanti y cu hopefully stir up the pot in a positive way. Marketing ta necesario. Bo no no tur ora e marketing ta bo por wak como algo negativo, ta algo positivo. So den otro parti di mundo nan ta wak marketing ta mucho menos shebang, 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 e no ta bon, of e no ta importante, pero awor cu mi ta wak nan perceive hopi bon, nan recibe hopi bon, y nan ta wak berdad ta hopi importante. Parti di logo, parti di communications, con ta brengen het voor. Dus si, no, mi ta sumamente contento cu mi a forma parti di esaki. Well, na prome lugar, persona cu mi kier gradici ta mi casa. Cu semper para mi tras, semper a kere den mi, semper pusha mi, semper bisa mi cu si mi por. Mi tabatin hopi, hopi, hopi cos pa haci. Mi casa a bisa mi, "No, haci e workshop aki, haci ele." Y awor cu mi ta akinan, mi ta sumamente contento cu haci ele, pasobra cu ta bunita pa wak. Deporte na Aruba, por haya un otro vision. Por wak, e marketing berdad ta importante, ta esencial si bo bay to the next level.